Haga jingle kai Bundesliga peringkat Freiburg Persia iga Dortmund. Haba pai sya kena jingle kai ke Dortmund kalala ban Liem iga Freiburg da sau la ar. Haga bau Hamels ulayo ban tep arkul nang benta ka Dortmund kata haga minit ka ba Cadway pada haga minit ka ba pra peu pra. Haga jingle kai Serie A peringkat Juventus Persia iga Lazio. Haba pai sya kena jingle kai ke Juventus kalala ban Liem dan lai la kawai haga bau la Howix ulayo ban tep arkul nang benta ka Juventus kata haga minit ka ba Shipeu pada haga minit ka ba riu peu nyo. Haga jingle kai Milan derby haperingga Inter Milan Persia iga AC Milan. Haba pai sya kena jingle kai Milan derby ka Inter Milan kalala ban Limsuk ya ka Kynhun ujirut ka AC Milan da san la kawai. Haga bau Kitarian ulayo ban tep argul nang benta ka Inter Milan kata haga minit ke basan pada haga minit ke ban riu peu kendai. Haga jingle kai La Liga peringkat Valencia Persia ika Atletico Madrid. Haba pai sya kena jingle kai ke Valencia kala job suk da lai la not. Haga bau Duro ulayo ban tep argul nang benta ka Valencia kata haga minit ke basan pada haga minit ke ban lai peu sau. Haga waipat ke jingle kai La Liga peringkat Barcelona Persia ika Real Betis. Haba pai sya kena jingle kai ke Barcelona kalala bat limput ya ke Real Betis da san lanot. Haga jingle kai Primeira Liga jong ke Portugal ke Kynhun Di Maria ke Benfica Persia ika Wisila. Haga nega jingle kai ke Kynhun Di Maria kala job da ar la kawai. Haga bau Di Maria ulayo ban tep shigol naga benta ke Benfica kata haga minit ke balai peu kendai. Haga jingle kai Premier League haperingka Wolf Persia ya ke Liverpool. Haga nega jingle kai ke Liverpool kala ban Liem ya ke Wolf dan lai la kawai. Haga ba kala job syabar na laying. Haga jingle kai haperingka Tottenham Persia ya ke Sheffield United. Ka Tottenham kalala ban Liem ya ke Sheffield United haswa ban kot ka jingle kai da ar la kawai. Haga ba kalayo ban tep ya baru ar teligi gol haga additional minute kata haga minit ke ba kendai peu plus pra pada haga minit ke ba kendai peu plus Shipeu. Haga jingle kai haperingka West Ham Persia ya ke Manchester City. Haba pai sya kena jingle kai ke West Ham kalayo shwa ban ki jar haga kela step kata haga minit ke balai penriu lengbau James. Henry day haga kela minit ke Manchester City kalayo ban tep ya ke gol pen yang hai lengbau Jeremy Doku kata haga minit ke basau penriu pada haga minit ke banyau penriu Bernardo Silva beliau ban tep ya ke gol pentam naga benta ke Manchester City. Pada haswa ban kot ke jingle kai ke Manchester City kalayo biang ban tep ya ke gol ke balai lengbau rang tep gol bekensai ujongka Erling Haaland kata haga minit ke pra penriu. Badai le bagi ni lai gol ke Manchester City kalala bat Liem ya ke West Ham dan lai la kawai. Hagawai par ke jingle kai Premier League ke Manchester United kalamat ya ke namrem halaying hadin bagala syak penlim hakmat ke Brighton dan lai la kawai. Bat kani ke sin ke balai bagi Manchester United kan syak penlim hagani ke samoi. Haga jingle kai MLS haperingka Atlanta United Persia ya ke Kynhun Messi ke Inter Miami. Haga nega jingle kai Messi yu Clemdon benta bat ke Kynhun ke jongu. Aba pai sya nega jingle kai ke Inter Miami kalamat ya ke namrem haga sin ke manengkong nadu ke jing sedang mi medan jong Lionel Messi haga bagala syak penlim haga Atlanta United tasan la ar. Haga jingle kai Saudi Pro League haperingka Kynhun Cristiano Ronaldo ke Al Nassr Persia ke Al Red. Haba pai sya kena jingle kai ke Al Nassr kalayo bat tep nengkong haswa bat kut ke kela step kata haga minit ke basau peusan plus iway lengbau Sadio Mane. Pada haga kela minit kata haga minit ke basau kendai Utaleska. Ubere player substitute jong ke Al Nassr kalayo bat tep ya ke gol ke ba ar. Naga benta ke Al Nassr tang hadin lai minit ke jingni madan ke jongu. Pada haga minit ke banyau peu pra ke Al Nassr kalayo biang ban tep ya ke gol ke balai lengbau player bekensai ujongka Cristiano Ronaldo. Pada shwa berkut ke jingle kai ke Al Red kalayo ban tep ya ke shigol lengbau ke penalti bala kenciat opposite. Pada hadu berkut ke jingle kai ke Al Nassr kala job ke lai la kawai.